Nicola. Forse stanno aspettando che esca. Comunque è dentro, lo attendono fuori.